राम राम जय राजा राम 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 जय सीताराम राम राम जय राजा राम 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 जय सीताराम. Today's discourse about Srimad Valmiki Ramayana Sundaragandam 20th Sargam. Here the filthy language of Ravana. About this, today's slokams are there, 36 slokams are there in this Srimad Valmiki Ramayana Sundarakanda 20th Sargam. Janardhanan from Chennai, this discourse through this Sundarakanda Parayanam is doing now. All are requested to pray for your family, surrounding and universe about healthy and wealthy. All are requested to listen the languages very carefully. That's why I am saying this Ravana's filthy language. The people nowadays, once talking with another, they have to speak very politely without using some filthy language, bad words, everything. To speak only good words, good speech. Now this slokams starts now. Vimshakha sargah Ravananunayah Shatam pativratham deenam Niranandham tapashvinim Shakarair madhurair vagyair Niyadarshayada Ravanah Mam trishtva naganasoru Guhamanastanodharam Adarshanamitmanam Bayanetum Dhvamichasi Kamaye Dvam Visalakshi Bahumanjashwamam Priye Sharvanga Gunashampanne Sharvaloka Manogare Neha Kesin Manushya Ya Rakshasa Kamarubinah Vyabasar Badute Site Bayam Mattaha Samudhitam Swadharmo Rakshasam Bhiru Sarvadaivana Shamsayah Ghamanam Va Parastrinam Haranam Sampramadhyava Evam Saidada Kamam Tunadhvam Sparashyami Maidili Kamam Kamah Sharire Me Yata Kamam Pravardhadam Dehi Neha Bayam Karyam Mayi Vishwahi Vipriye Pranayashvacha Tantvena Maivam Bhuhu Sokalalasaha Yekaveni Shaya Dhyanam Malinamambaram Astane Abhyubhavasacha Naitan Yaubhayiganite Visitrani cha malyani sandananya karuni cha Vividani cha vasamsi Divyanya baranani cha Maharhani cha banani Sayananya sanani cha Gidam niruttam cha Vadyam cha Lapamam prapya maidili Sri Ratnamasi maivam bhuhu Guru Katreshu Bhushanam Mam Prabhyahi Katam no Shya Sadvamanartha Suvigrame Itam Desharu Sanchatam Yauvanam Hyati Vardhate Yadadidam Punarnaiti Shrodaha Chikramabamivaha Dvam Kridho Bharato Manye
रूपकर्ता च विश्वस्वरुट् न हि रूपो मम त्वन्या दवाश्वी शुभदर्शने द्वां समासाद्य वैदेही रूपयौवनशालिनी गहभुमाननिवर्धेन साक्षादभिमितामघः यत् पश्यामि ते कात्रं सीतांसु शत्रुसानने तस्मिन् प्रतिश्रोणि चक्षुर्मम निबध्यते भवमैथिलीभार्या मे मोहमेनं विशर्षयः बह्वीनामुत्तमस्त्रीणां मम ग्रहिष्यि भवः लोकेभ्यो यानि रत्नानि सम्प्रमद्याहृतानि वैः दानि मे भीरुशर्वाणि राज्यं सैददहं सते विजित्य प्रविवीं शर्वां नानानगरमालिनीं जनकाय प्रतास्यामि दवहोतार्विलासिनी देह पश्यामि लोके अन्यं यो मे प्रतिभवो भवेत् पश्य मे सुमहद्वीर्यमप्रदी वन्द्वमाहवे अशकृत्संयुखे भग्ना मया विमृदितत्वजाः अशग्धा प्रत्यनिकेषु स्थातुं मम सुरासुरः इच्छया क्रियतामद्य प्रतिकर्मदवोत्तमं सप्रपाञ्जसञ्झद्दां दवाङ्गे भूषणानि च साधु पश्यामि ते रूपं संयुग्धं प्रतिकर्माभिसंयुग्धा दाक्षिण्येन वरानने भुङ्क्षभोगान् यथा कामं बिभवीरुरमश्वचः यदेष्टं च प्रयच्छध्वं पृथिवीं वादनानि च रमश्वमयि विश्वप्रताः तुष्टमाञ्झवश्यजः मत्प्रभावाञ्जसञ्जच्च वलन्दां पाण्डवस्तवः रुद्धिं ममानुपश्यध्वं श्रियं पत्रे यसच्छ मे किं करिष्यसि रामेण सुभगे सीरवाससा निषिद्धविजयो रामो गतश्रीर्वणकोसरः प्रजिस्तण्डिलाची छछङ्खे जीवदी वानवा न हि वैदेही रामस्त्वां दृष्टुं वाभ्युबलस्पते पुरोबलकैरिसेधैर्मेकैर्जोत्करावीमिमावृतं नच्छामि मम सस्ताध्वां प्राप्दुहर्बधिराघवः हिरण्यकशिपुः कीर्तिमिन्द्र हस्तगतामिवः सारुस्मिते सारुतदी सारुनेत्रे विलासिनी मनोहरसि मे भीरुषुवर्णभण्डकं यथा कृष्टकौशेयवसनां तन्वीमयनलङ्कृतां द्वां दृष्ट्वा स्वेषु दारेषु रतिं नो बलवाम्यहम् अन्तपुरनिवासिन्य श्रियः सर्वगुणान्विता यावध्यो मम शार्वासमैवर्त्यं गुरुजानकी मम श्रीमदा केशान्ते त्रैलोक्यप्रवरचन्द्रियः दाशद्वां परिसरष्यन्ति श्रियमब्धतो यताः यानि वै श्रवणे शुभ्रू रत्नानि च धनानि च दानि लोकां च शुद्रेणि मां च भुङ्क्ष्व यतः सुखं न रामस्तपसा देवी न फलेन न विग्रमैः न धनेन मया तुल्य स्तेज्याया साभिवा बिभविहारमश्व पुष्पभोगान् धननिशयं प्रदिशामि मेदिनीं च मयिलवल्यवने यदा सुखं त्वं द्वै च समेध्यलैन्दुबान्धवास्ते कुसुमितदरुजालसन्ततानि प्रमरयुधानि समुद्रधीरजानि कनकविमलहारभूषिताङ्गी विहरमया सख पीरुकाननानि इति श्रीमद्रामायणे सुन्दरकाण्डे विंशः सर्गः। Thus, Srimad Valmiki Ramayana Sundaraganda, 20th Sargam, Ravanan, his filthy language speech. This is in Sanskrit. So, people all should be, while speaking with others, they have to speak very gentle, politely, without any cruelty sense, and in and out they have to speak only about the attraction to the others. That should be the speech. One speech should be like that only. Then only God is always with everybody. So
రామ రామ జయ రాజా రామ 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 జయ సీతారాం రామ రామ జయ రాజా రామ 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 జయ సీతారాం జై బోల్ ఆంజనేయ స్వామికి జై.